Korbuk blok ni bising khopjaknai umres parao tongnai bukhuk sunali jomatiani halok belaino hamia bo tumor hai kotor bemar manjago bo class 12 paijak bini umor 19 bisi tumor hai kotor bemar manjagai bukhuk sunali jomatiani o tumor ni bemar taibo doro ongoi kotor ongoi sak rogo bothrai haike kirima singsake tor saitongmani sakam nok rogo telangai funugoi mani yagulo report maya ongoi Guwahati ma telangu bukhuk sunali jomatiani nukhungni borok thangmani sak nairumani bagai je rang puisa tongmani jotono pai thangbaika hwnui salkisa skango bukomui omi jomatia lukurokno chubachu sanmani chubachubo mankha hwnui je lukurok chubakha borokno hambai yafarka bukomui omit jomatia achubachu manmani rangbaino hospital sak nairumungni bagai phailaijak tabuk bukhuk sunali jomatiani halok puilani slai kahamungkha hwnui saka bukomui omit jomatia koktoma thumnai rokno tei je nainai muchungnai rok jibi saknai nogo phaiui naifaibaidi hwnibo saka bukomui omit jomatia hari kaham tei namu ya pharu tini salo anghai heinu tewasa phai manuga tipika tomakhina o thangai salo sunali jomatian no treatment ni bangoi jeng je choba chosamani je khakama saine belai khune lokron thani choba chomakha akhe sunali jomatian ni treatment no isaseng help makhata ani bangi ne lokorok no belai khe ne hambai bokhabai ne hambai maya pharu nirok jengno choba mani bangi si jeng sunali jomatian no asa jora treatment khaiui isa chole dro khaimasi aika tabok jengbono chennai ni tak agoli GB hospital lo tobo madro ongkha aika tabok jengoro kimuro wani nai tongo ani bangi nulo korona ang koijago nirok sunali jomatian no bokhabai ne bahanok jok tete ni waso kangkhe nirok phaiui nai tebe mawo nirok choba khaba nung nirok bono tete hino waso nalai siri nirok phaiui nai pidi borok no boni condition bahai bo tamang tong nirok phaiui nai pidi ang saitung ba angbo asuk khaimiya nirok bo phaiui nai pibai oro bo tabok GB cancer hospital lo admit ungja Ke mane bong ke puila bini sak khamya tamni bagai bono Chennai ma talangkha sakang khine tumor bokro ko tumor mani bon porei sokharo bukung rogo bokro rogo sokai kata sakang totrang mani totrang ni khe bukung ni mokol ni bokro ko sokai beseng Guwahati utlang prong khe belai bari kata Guwahati ni Chennai utlang khangkhene result makha mane pet CT scan khaikhene result makha pura busagosi mane spread pai khaponi cancer hai result makha ta mane bini tiruma nang mani je kami ut nogo tongphur rogo le norok saimanya da apro to ang to para alkasi bas haimaya apon nungko ano saik nor kholo ani 2 mas oksing nai khoi sauta ko ano aro tor samani goria puja ro paidro ro ngkhna bon pore tor sa khoi sauta ang ete mani bangi saya hin sungang man hin sauta ga apro norok o haste ni sinau Tripura ni hospital logo norok talangai rogo phure phunuka langui to phumuja apon report maya langui to phumai ga ya gulo bo jaga talaman borok na lo Guwahati utlang khangkhe report makhata cancer hin saja kata ga bin pore ke na Guwahati bunarak mali abono toni mali ata mane amo result of the khata result mon the khangkhe Chennai utlang kha Chennai bo ma tongor kha sarsa bon pore mokol of the thui phaiui emergency ni admit khaima rakha ke admit khaima pore en borok test khaika blood test khaika pet CT scan khaika bon pore en result ma khata boni mane full body was spread ungla an bangni bono radiation kaisa bai amo khaimiya mane treat khaimiya ta radiation kaisa ngkhe oro kaisa radiation kharo mo mane
kaisa pato roma utan boni to full pat sing ba radiation kaisa bai khaimi hi sauta doctor hin hingke Chennai o talangmani pore hingke afro je koktoma sing saimanka je bono kaham korang hamri rok honan hingke bosok rang se nango rokni samani arangni bisingo norok bobo hai chuba chu mankha lukorokni thani lukoroni thani to 2,50,000 roma khana anga se phan mana hima somya lukoron thani lukorok belai ni bukhaka ang lukorono belai ni bukha purjaka ang te omta rok buino khana phan ang chuba nai hima masogu ang lukorono belai ni hazak boroni je chuba sunugoi ang belai ni khapurka hingke tabuk osok bai phano norok kisa lukorok kisa chuba mani yaklo tabuk bokhok sonali jamatia no treatment khlaiya puinai mane mungsa kirina korikha khe borok o hasteni jibi cancer hospital o rohor katana toi phaima drong khatas khatak oro jibi hasteo kimurunai hima solai uta oro chennai o rokhe to kimuro kangke basa chole aro unke olo kostoro demo to bowani anbangin aro jibi hospital cancer jibi hospital phaiwi kimuro laisne hima so khata mane haipan cha asa kirina le kori khabla tabuk kirinal asa kare kha bini condition bo hai tabuk kok rok sai de man kanor borok rok senior rok de borok to sinibu senior na kogrok to kisa saiman je saimano na apan asagla wana thaya ta apan tamasmai baba matani yago sipasangba nar tongmaya ba samaya ta apan je chole tomale thikhen samsole tombuni je treat khajamani thongproi boni wa khai radiation treat khajamani radiation buwa khai doctor ok sawo jeng wa somai yam ta ke wa khaine yam ta ke sam khaine hima somai doctor ok sawo ta apan na khai radiation khai sawo ta doctor nga sobu mutai ro bunai khlai ni tong nga sobu mono muthangan bangi joto lo borong na chesta khai khaba mutai bu muthanai na hin nga sobu an bangi ne ambai maro lo tabuk or phaile obo hai chuba chu rang rok ni bia lok de ngui tong khono rok ta kiri di ta lasi de nang chuba chu mannai abono man nang khang ken rok chuba chu tak phan lokrong thane sanma khang kai san di amne to busrok thanai tuma bahai roke bosia khotang khun oro tini sok phailaiba aphan lokorok to angte tuma sanai ba je borok chuba mani no asake ang khapur tenjaka angte mo se sanjanai sikari khalo koroni thani asek bai ang khapur tenjaka ingke borok je samani je wa sumani bo singne khaisi ang te mo se sajanai sikari khalo sudo hambai simi roma singa ngai bokhok sonali jamatia ni umor basakng kha ngai bo class o pori tong abrok kisa sadi sonali jamatia en 19 bosor 19 years 19 years bo class 12 pajak tabo admission nanai naimani ne bo women college so kaisa si form fill up khaimasi inke si bon mo kon mo biang ni sin khabaisa apun ke pare khata tulo bini kami bojaga korbok omres para abo Gumote district na ngai bo uko village committee bo BC klai abo bo block klai blok to korbok men korbok blok bo BC klai abo bisi bu korbok men hima kan nang hingke bini tam tulai angkin sunal jamatia ni kum bin kumoi tana nga paithak phasingo nang teisa sini hastini joto tiprasa maya ganang chobana rong teisa boba hai nang kok kasar mung tongnai maya rok tongnai ni hamjang mung tongnai lukuroni thani to ang ora pipe ya hamjang mung sang lukuroni thani ang te o lukuroni thani chuba sumama na ang te jiboni pawui me ya asen belai ne hambai lukurona ang belai ne ibu khungu hambai maru Bogor Chennai hospital to mani ya bolo o GBO tubui toni phaisa sonali jamatia no ganang ni khaw ro tabuk bono tei phano bole kisa se kok saiman ko ke ba nong ni khaw mane kisa se kirima ro to de tong kho kiriman to sung kiribu matai tama bakhani hata
bon sung silia bon matai na sai mas na matai bon te sha mo thangi te sha ka ka na pangrom so ke ba te sha sam so sna ai yang ke ba bon so ken bon ni lag no na lo sna matai thani ni ka ko ba sung sai ma le ta Mana asa rok kari khode borok tesu kathang ki asa to sung to kisa to hok khayu asa dor ma ke to hok mi ta man ke bo ko ro bidi ke samaya ilin moko lo len nu kam ke nu tong ro boro ro to kam ke sini apa nu phan kring tong pha tong khang ke asau pha tong khang ke bona asamo bo si bo pha si kre mai ro bidi ke samaya ka mai ro samaya ante ta bu ka ke himali ya rong tong ke lokoro me hazang mumbai suba mumbai bono te ke sab usaro ga roma ke pharo phairoma khang ke sum asau ta bono te besha haroi to man ke asau lokoro me thani sing su